Nyari penumpang dulu nih Pak Supir. Jalan. Belok Pak Supir, awas. Nunggu baik. Terus. Belok Pak Supir. Waduh, trotoar main hajar aja ya. Alon-alon Pak Supir. Cepet banget anjay Pak Supirnya. Awas Pak Supir. Nyaris aja tuh. Awas belokan Pak Supir. Anjay, macam pembalap ini supirnya ya. Boleh juga sih dia skillnya. Waduh, apa polisi tuh. Awas Pak Supir. Nyaris. Bukan pembalap kali nih supirnya nih. Ini yang nyalip-nyalip aja ya. Waduh. Nabrak aja tuh, di lubang tol ya. Ada polisi lagi. Mundur. Alon-alon Pak. Waduh. Nah, tabrak aja Pak. Udah belajar kan nih supirnya nih. Tabrak terus. Buru Pak, tabrak lagi Pak. Kabur Pak, ada polisi. Kabur.